Chingaki ensi yonse yagenderete gucengera emega Yesu gukuno kubera kwa Yesu Kristo nigo yo kabero mu meya borongo rwa gusi omoske Samuel Nyangeso esokiri na kurwo bokonyi bwa bene gucia sabana cintakana azichinsemo ao imiyorogongo rwa gusi amanga no gokonya cintakana cinyomba cine na etire asoko nyara kuri kwane na nyarire gweta igo tubwate mechanda menene covid yagerira abana bange babere cintakana asengencho ya AIDS abana baitu babera bange cintakana bayiboli batayororo amarwira amanga acene mechande mengene ci accident amana cintakana babera banga semeche nonyene cinyombe ciga so to taramna yona atira ga cinyombe so to na etire gaiga ayibagandi yoro amameyo yotumeka lituko lya lero kurwa bokonyi obwo niga boli abarayibonsi nonde bwensi oratwara maganiama yawe sokiana kurwa bokonyi go cia sabana bo batabwati abayiboli bono nale kubuli na inde iga mwayibule mechanderega abagusimwe ibule abarayi bagusimwe ibule ayekerora abikugo ciembera yao nkinto kikira kubwati go cio iyo bibilia ko teba ngamanga ara tubwati ucimbere cyeto namanga amaya yatwara bakora sense bona amaya naralia yangata amaya nayo kulenda abantu bunaba nakorora abacandike tabakwereirwe abatayikwenyara tubakonye nigo abateneneri nabali abayikirana ase omoyigo yono bokonyi obwo bamwakerambuya asemeremo emiyaga nderere gokora ogendere gokora iga nande mbiyo mwana singinje otorendere ndagira ekene ntubwate kene gyansi mambi omuntu ge musani ge toratete endagira omigati 3 na mabere na bitu abana bona mambi lakini lanji ntubwate kerengera ligio ko bakinde na hakika mimi leo hii nashukuru Mungu nasema mheshimiwa ubarikiwe sana na uendelee kubarikiwa. May your territories continue to expand. Voigo momeyo yo na kwanira mangana ao anene mono chisegi chichanyara ko bachikorolekana ase county ya Kisii omwakoyo iga. Ibona ale ko teba amangana ya ro bono iga abagaka abaikaranso onye jirateyo muranyari baranyari koigwana tigaba gusibande bagicheme muikaransense mukwane ekiagera magendero tayo aguchigokorwa ase county ye onye aba executive tori uchokora megasi amone na assembly ijabande zote nonyane kraba Kenya kurwa chinsemo ao bagenderete gucengera umuyigo wesu guku nigo yo kabero mu meya we county ya Kisii mheshimiwa Nyangeso ababoririe bali bane no kubaniyo kuyawe sokia elio kubakonya bali batari kwenyara anene mono abana cintakana kurwa county ya Kisii ko reporter Getembe TV iriterane Eric Bosire.